Tenyih-o yelakpa Jubilee pei malak jingne, üno yengyehin te lai ngohnang. Tenyihpa Ahngpan Youth Jubilee pei malak jingne Ahngpan Youth te free nan phayange iman lai ngohnang. Mapu kahtalan lai ngohnang. Hatüo Jubilee toinan peipu sha Zero Point te ngoi ngohnang. पाँच से एक उधर देखे, मालूम है। इधर भैया, उधर, थोड़ा इधर। Ahngpan Youth lai ngohnang, pei mane, tüophei Bumeinok shaoshanpalan. Mapu kahtalan tenyih yelakpe Jubilee jingne yoi nan pha, pei mane lai ngohnang. Palang kaha, weijut, yengyehin nyoi te lai ngohnang. Bumeinok deaconlan mapu lai ngohnang. Hüke lam jong te pu te, toishao lili okpong ngenang. Pei jonge, tüoyin-u mat pu ngohnang. Iman-a ngongpa je toloimeipa ulan ha ni. La je, yonge shangnang. Ahngpan Youth te jamloi minyong phanang. Ching me nan nyampu ütaope ngohwante, Jubilee pei malak jingne, aohi khongai kening she tongwante Ahngpan Youth tenyihpa laiklak ya she, Ahngpan Youth tenyih ma lai ngohnang. Ahngpan Youth te jamloipu minyongpu phanang, Kahwang yelakpe moiman tüolak. Mapu Jubilee toishaolan yome, ünyei ne ihei mei shanglak ka hall toishao ngohnang. Hall toishao me mapu nan yamlak ne ngainang. Jubilee lak jingne yoiyoi toishao, nok heipung lam lampu linglak nan hetpu shem te, nan yam yahpoi nan tao yok, nan hetpu shem te. Hüke nan yam mante, mongmei she phalak ya she, aoshin nan phayapei, nan phapulan te yelakpe mongmei tenang. Ülao toishaolan-a, mapu ngao me ngao te linglakpu manang hüyangpoi hall yekhao kao ma, okpu jingne kahta shang keme nakshih toi ok ngaipu jingne, nyih phepu me shange peinang. October mumu wangpu-a, nyih jao option ne yemengpe, toi linge, nan yengaipe toi linge peinang. Hatüowa kahta nan free te yamyange, yoppe to-e taopu nan kaiye lingpu ngohnang. Video yu bro ngai ngai. Yilak paisa-o ahngpan youth lan ün ngoi apoi. Opposition ne pei lut jang onglak she, pei lut te ngohnang gari te. Tenyih ahngpan youth laipu-e, hao mei sha pei shim khopli phei nyei matjangki. Kahwange iman üyin toishao yelakpe moimanlak. Gari turning te kon yoklak ne mengpu jingne hatüo kih-e peiya kehan ne ngainang. Tüo jingne pei shim, ho inan hei ki ongnang.